Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg Hmoob nyob hauv lub qab ntuj khwb thoob hauv lub ntiaj teb uas hmo thiab tshua. Hais txog kev noj tsiab peb caug ntawm peb tsev neeg Hmoob, peb noj rau thaum lub 12 hlis ntuj saum ntuj tag nrho ces tag kis yog lub 1 hlis ntuj saum ntuj lub hli xiab ib, peb Hmoob noj tsiab peb caug rau lub sij hawm no. Tab sis hais txog kev noj tsiab peb caug muaj nyob rau ntawm peb ntau ntau haiv neeg, tab sis lwm haiv neeg kuv yuav tsis tau hais los cuam tshuam rau nej sawv daws tau mloog. Hnub no kuv yuav coj nej ib tsoom phooj ywg sawv daws mus saib txog kev noj tsiab peb caug ntawm cov kwv tij Suav thiab kwv tij Nyab Laj uas yog lawv yuav noj rau lub hli uas yuav xiab tom ntej no ntag. Yog li no, kev npaj yuav noj tsiab peb caug ntawm kwv tij Nyab Laj thiab kwv tij Suav lawv npaj dab tsi dab tsi, kuv coj nej sawv daws mus saib na mog. Thaum kuv coj nej ib tsoom phooj ywg los saib lawv qhwv ncuav txaum puab uas npaj yuav noj lub tsiab peb caug no lawm, kuv yuav mus nug txog kev uas npaj tsiab peb caug tiag tiag ntawm peb uas tsev neeg Nyab Laj seb yog lawv uas npaj li cas rau li cas tiag tiag. Nej sawv daws npaj tos na. Uas hais rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws hais tias, uas hais txog qhov no ces kuv ho yuav los uas noog ua lus Nplog lawm na. Kuv yuav noog ua lus Nplog lawm ces yuav tsis tau noog ua lus Hmoob vim rau qhov hais tias tus niam tij los yog tus pab no nws tsis yog Hmoob, ces nws tsis txawj hais lus Hmoob ces kuv yuav los noog uas txog uas lus Nplog lawm. Tab sis nws keeb kwm ntawm nws tiag tiag nws yog ib tug neeg Nyab Laj, ces nws thiaj li yog ib tug uas txawj txawj puab los yog txawj qhwv ncuav txaum puab no. ป้า น้องขอถามหน่อยหนึ่งเนาะ ก่อนเฮาสิกินกฎของเวียดนี่ เฮาต้องกะเกียมหยัง ก่อนอื่นหมดนะ ก่อนอื่นหมด คันสิห่อข้าวต้ม เฮาต้องกะเกียมใบตอง ใบตองอันนั้นห่อข้าวต้มนี่ แล้วกะมีซี้นหมูสามชั้นนี่ แล้วกะมีหมากถั่วเขียว หมากถั่วเขียวเฮานึ่งแล้วเฮาตำ โดย แล้วกะมีข้าวเหนียวนี่ โดย ล้างแล้วกะค่อยมาห่อหั้นนะ โดย มีแต่ล้างซื่อๆ เฮาบ่ได้หม่าใดเนาะ บ่ บ่ได้หม่า มีแต่ล้างซื่อๆ โดย เจ้า ล้างกะมาซาวเกลือ โดย เจ้า จากนั้นเน เฮาเอามาห่อแล้วเฮาได้เฮ็ดแนวใดต่อเนาะ เฮาห่อแล้วเฮากะมามัดตอก แล้วกะเอาไปต้ม โดย ต้ม 12 ชั่วโมง อ๋อ 12 ชั่วโมง จึงสิสุก โดย โดย 12 ชั่วโมงแล้ว แล้วกะเอาออกมา แล้วกะเฮามาเต๋ง เต๋งเอาน้ำออก โดย เต๋งหั้นกะ 12 ชั่วโมง อ๋อ 12 ชั่วโมง เอาน้ำออก โดย แล้วข้าวต้มเฮาจึงแซ่บ เจ้า ปกติแล้ว พี่น้องม้งเฮานะ พี่น้องม้งเฮา เราจะกินเที่ยงในเดือน 12 แทงฟ้าหั้น เจ้า เนาะ เจ้า แฮม 30 เจ้า แล้วตื่นเช้ามื้ออื่นมา เราจะเป็นมื้อขึ้นหนึ่งค่ำของเดือน 1 ปีใหม่ เจ้า เฮา พี่น้องม้งเฮา เราจะกินเที่ยงในระยะนั้น แต่ว่าเป็นหยังพี่น้องชาวเวียดนามเฮา แล้วจึงมากินในระยะนี้ ระยะนี้มันเป็นเดือนเจียงของเวียดนาม อ๋อ เป็นเดือนเจียงของเวียดนาม โดย โดย เวียดนามเดือนนี้จึงเป็นเดือนเจียง จึงได้กินเจียง แล้วถ้าว่าเทียบใส่เดือนอยู่แทงฟ้านี่จะเป็นเดือน ฟ้าเป็นเดือน 2 บางเดือนก็เป็นเดือน 1 อ๋อ บางเดือนก็เป็นเดือน 2 อ๋อ ตัวนี้เป็นเดือนสากลเนาะ เป็นเดือน 2 สากล อ่าฮะ เจ้า แล้วเดือนอยู่แทงฟ้าเนี่ยจะตกเป็นเดือน 3 เดือน 4 หรือวะ คันเดือนเทิงฟ้านี่ประมาณเดือน 4 ลาว อ๋อ เดือน 4 ลาว เดือน 4 ของเวียดเฮานี่ เจ้า เดือน 4 ของลาวมันมีสาม หนึ่งแหละแม่นสากลเนาะ โดย สองมาแหละแม่นหั้นเดือนเวียด เจ้า สามมาแหละแม่นเดือนลาว เพราะว่าเดือนมันสิเคลื่อน มันบ่คือกัน อ๋อ บ่คือกัน เจ้า โดย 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 เดือนมันสิเคลื่อนบ่คือกัน คันอันนั้นกินอันเจียงเวียดนี่มันต้องแม่นเดือนเจียงเวียดจึงเฮ็ดได้ อ๋อ มันมีปฏิทินเวียดเด้ แล้วการกะเกียมนี่เฮากะเกียมแต่ข้าวต้มนี่วะ หรือว่าเฮากะเกียมเรื่องอื่นๆไปนำ อ๋อ มีอันอื่นแด่ มีหมูหนาว มีหมูยอ มีเครื่องดอง หมูหนาวนี่ เอื้อยเล่าหน่อยหนึ่งสู่ฟังได้บ่ หมูหนาวนี่ก่อนเฮาสิเฮ็ดได้เป็นหมูหนาว เฮาจะเฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง เฮาก็ซื้ออันหนังหัวอันมาล้างมาอนามัยสะอาด แล้วเฮาก็มาต้ม Lawv hoj mub thiaj haus kiv kuv kiv cias thiab thiab na, haus mub nab haus cov tham phiv thi nws dai pab ho hu dai pom. 11 สากล ปีนี้มันถือวันที่ 12 เดือน 2 แม่นมื้อกินขึ้นใหม่ 1 ค่ำ ของเวียด และวันที่ 30 ของเวียดนั่นแหละ แม่นหั้นเฮากะกะเตรียมไหว้บรรพบุรุษ ไหว้เทิงฟ้า ไหว้เจ้าเต๋า เวลาประมาณจักโมงป้าฮู้บ่ เริ่ม 10 โมงไหว้ อ๋อ 10 โมง บางครอบครัวเขาเจ้าก็สะดวก เขาเจ้าก็ไหว้ตอนแลง 10 โมงตอนค่ำเนาะ ก็ 10 โมงตอนเช้า อ๋อ ตอนเช้า เจ้า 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 ของมื้อ 15 ค่ำ อ๋อ แล้วก็ไหว้ เจ้า ไหว้บรรพบุรุษ ไหว้อันเทิงฟ้า ไหว้ เจ้า อันเจ้าที่เจ้าทาง เจ้า เจ้า บนดินบนดอย อยู่นี่ แล้วก็ฮอดเดิก 12 โมงกลางคืน เฮาก็ไหว้ขอพรจากสวรรค์ อ๋อ แบบเข้าดาวหั้นนะ ดาวสากลหั้นนะ อ๋อ ตัวนั้นนี่ต้องแม่น 12 โมงเที่ยงคืนนะ แม่นบ่ 12 โมงเที่ยงคืน แล้วเพิ่นก็มีพิธีขอพร เจ้า จากสวรรค์หั้นแหละ เจ้า ให้เพิ่นให้โชคให้หมาน สุขภาพแข็งแรง แล้วก็แล้ว แล้วก็ไปวัด ไปวัดเวียด เจ้า เจ้า วัดจีน คนจีนก็ไปวัดจีน คนเวียดก็ไปวัดเวียด เจ้า เจ้า ไปขอพร เจ้า อยู่วัดหั้น ก็มา แล้วก็พี่น้องอัน มื้ออื่นเช้ามากับพี่น้องก็ไปอวยพรกัน เจ้า เจ้า กินข้าวกินน้ำนำกัน เป็นครอบครัว เจ้า ตั้งสามมื้อพุ้นแหละ อันกินเจียงเวียดหั้นนะ อันขึ้น 1 ค่ำ 2 ค่ำ 3 ค่ำ อ๋อ สั้นก็คล้ายๆ คือพี่น้องม้งเฮา พี่น้องม้งเฮานี่ปกติมันก็ต้องสามมื้อคือกัน เจ้า เนาะ สามมื้อคือกัน ค่ำหนึ่ง ค่ำสอง และสามค่ำ สามค่ำ เจ้า ก็คล้ายคือกัน เจ้า แล้วก็หมด นั่นแหละ แล้วป้าห่อข้าวต้มตัวนี้นะ เจ้า เฮาต้องใส่ข้าวหั้นฮองพื้นซะก่อนแม่นบ่ เจ้า แม่นแหละ ข้าวฮองพื้น อันที่สองแล้วแม่นหมากถั่ว ถั่วเหลือง ถั่วเขียวหั้น เจ้า ถั่วเขียวที่ว่าเฮานึ่งเฮาเกี่ยมไว้ ก็มาใส่ผักบัวแห้ง บัวแห้ง ก็ใส่ซี้น ใส่ซี้น ซี้นหมูสามชั้น แล้วใส่หอมบัวปบก่อน เจ้า ใส่หอมบัวปบ แล้วกลับขึ้นมาใส่ มาใส่หมากถั่ว ถั่วเขียว เจ้า ขึ้นมาใส่หมากถั่วแล้วก็ใส่ข้าวตื่ม แล้วห่อหนึ่งนี่มันจะอยู่ในน้ำหนักประมาณเท่าไหร่ น้ำหนักอันนั้น ตัวนี้เนี่ยแม่น 9 ขีด เวลาเฮาต้มออกแล้วเนี่ยมันได้โล 2 อ๋อ เจ้า อ๋อ 9 ขีด แต่ว่าเวลาเฮาต้ม เฮาห่อได้เอาไปต้มสุกมาแล้ว เจ้า จะเป็นโล 2 ขีด จะเป็นโล 2 ขีด เพราะว่าแล้วข้าวเฮาบ่ได้มาเด้ อ๋อ มันสิอันบางเท่า ตอนเวลาเฮาต้มหั้น แล้วเวลามื้อวานนี้น้องเห็นเอื้อยก็ห่อหมดมื้อแล้ว แม่น ตู้มื้อวานนี้น้อยกว่านี้หรือว่าใหญ่กว่านี้ ใหญ่กว่านี้ อ๋อ ใหญ่กว่านี้ เจ้า อ๋อ แล้วการมัดของเฮานี่ หลังจากห่อได้แล้วมัดจังซี่ก็แล้วจังซี่หวา หรือว่ายังสิได้มัดตื่ม ยังสิมัดตื่ม อ๋อ ยังสิมัดตื่มอยู่ ยังสิมัดตื่ม แล้วก็อันจึงค่อยเอาไปต้มได้ อันนี้เฮามัดอันนี้ชั่วคราวซื่อๆ มัดชั่วคราวซื่อๆ เจ้า ยังสิมัดหลายๆ อยู่ เจ้า ยังสิมัดให้มันแน่นกว่านี้ คันจังซี่เฮาไปต้มแล้วมันสิหลุด แล้วเป็นหยังอันตัวใบตองนี่นะ ใบตองนี่เป็นหยังผู้หนึ่งจึงมาเฮ็ดจังซี่ ผู้หนึ่งเฮ็ดจังซี่หรอ ผู้หนึ่งจึงมาห่อจังซี่ อ๋อ ต้องให้หลายคน แม่น เฮ็ดคนละอัน เฮ็ดคนเดียวก็ได้ แต่ว่าอันมันช้า อ๋อ ช้า เจ้า เจ้า มันใช้เวลา อันนี้เฮาเฮ็ดแหละ ผู้จัดตองให้เฮาน่ะ เฮามาห่อเลยแหละมันไว อ๋อ Ua ib tsoom kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg, lawv muab cov nplooj ntse no na, lawv yuav cov nplooj ntse no coj los txog ces Lawv coj los muab cov nplooj ntse no ntxuav huv huv so qhuav qhuav cia ces lawv mam li los muab cov txhuv thiab muab cov taum pauv ntsuab ntawd thiab nqaij sib xyaw li uas kuv twb uas yees duab rau nej tau pom los lawm. Ces lawv mam muab coj los, muaj ib tug coj los muab lub niag no, lub niag ntoo no coj los tso li no rau ces nws muab cov nplooj ntse coj los tso li no rau ces nws qhuav qwv qhwv li no cia, tab sis mas nws lam ua li no xwb os, tseem tsis tau rau txhuv rau hauv. Ces tus no nws ua tau li no lawm no ces nws coj los tso li no. Thaum nws tso li no tiav tas lawm no ces nws mam muab rau tus niam tom no, nws mam qhwv tom no no, nws qhwv li no. Qhov no yog uas lawv ua kom nrawm, ib leeg ua ib qho, ib leeg ua ib qho ces nws thiaj nrawm ces thiaj sai me ntsis. Tab sis zoo li tus ntxhais pog tom no no ces uas nws rau nws daim nplooj ntse thiab nws rau nws txhuv, nws rau nws, nws qhwv nws li no los yeej tau tib yam. Tab sis yog coob coob leej no ces lawv uas ib co muab cov nplooj ntse los npaj cia ces ib co yog cov qhwv. Ces zaum no kuv yuav coj nej ib tsoom phooj ywg sawv daws mus saib uas lawv hau na, nag hmo lawv twb puab tau ib co lawm ces lawv tab tom yuav, twb hau hau ib co rau nrad lawm ces kuv coj nej mus saib cov hau nrad na mog. Uas li pog tab kuv coj nej saib ntawd no ces yog thaum lawv tab tom qhwv os. Ces thaum lawv qhwv tas lawm ces lawv coj los hau li tam sim no nej pom hau ntawm no. Ntawm no lawv hau ob lauj kaub loj kawg kiag na, nyob hauv mas yog tib co ncuav txaus puab nyob hauv xwb os. Lawv yeej hau tau uas 12 xuab moos lawm, nag hmo lawv yeej hau nag hmo ib hmo. Uas thaum kwv yees li 6 moos tsaus ntuj ntawd lawv yeej hau los lawm. Ces tam sim no lawv twb hau ib hmos, lawv yeej cuam taws ntws li no ib hmos los lawm. Ces nej seb los txog tam sim no twb yog 7 8 moos no lawm, lawv tseem hau qees. Mas pog tab mas hais tias yog hau 12 xuab moos xwb ces tau lawm, tab sis mas ntawm no nws twb tshaj 12 xuab moos lawm, tab sis lawv tseem hau qees li no. Ces lawv hau no mas nyob rau hauv mas lawv tso rau cov dej, tab sis mas saum no lawv muaj ib lub phiab nyob saum no. Lawv muaj ib lub phiab nyob saum no, lub phiab saum no mas lawv rau dej rau tib si. Ces thaum cov dej ntawd hauv lub lauj kaub ntawd qhuav lawm no ces lawv muab cov dej sov so saum lub phiab saum no coj mus txhab rau xwb, lawv tsis muab dej txias txhab na. Ces kuv nug hais tias ua cas lawv ho tsis muab dej txias txhab rau no, lawv tias yog dej txias txhab rau ces ua rau nws qeeb lawm, thiab ua rau cov ncuav txaus puab ntawd tsis qab lawm. Ces lawv tsum tso rau saum no ces thaum lub ntawd qhuav lawm ces lawv muab cov uas saum lub phiab uas twb sov sov saud, twb npau npau saud lawm txhab rau no ces ua rau nws ho tsis txias ces ua rau nws yeej cia li sov kiag tam sim ntawd, kub tam sim ntawd lawm no ces ua rau cov ncuav txaus puab hauv qab dua thiab nws ho tsis nkim sij hawm thiab no na. Mas Nyab Laj thiab Suav lawv uas noj tsiab peb caug mas qhov tseem tseem ceeb tshaj plaws yuav tsum cog muaj cov ncuav txaus puab no. Yog tsis muaj cov ncuav txaus puab no ces lawv lub peb caug mus tsis tau. Kuj tsis txawv ib yam li peb Hmoob uas cov ncuav nplej uas ncuav nplaum uas peb tuav hauv lub dab ntawd thiab, ces yuav tsum muaj. Tab sis yog muab hais tiag mas peb Hmoob no mas muaj qee yim lawv tseem tsis muaj lub ncuav nplej ncuav nplaum ntawd los xij lawv yeej ua tau tsiab peb caug mus lawm. Tab sis hais txog tus Nyab Laj thiab tus Suav no ces yog tsis muaj ces yeej tsis tau li, yuav tsum muaj xwb xwb. Txhua txhua yim neeg yuav tsum muaj, yog hais tias koj tsis muaj los koj yuav tsum tau mus yuav, yog koj tsum tau mus yuav ib co los. Yeej vim rau qhov hais tias thaum lawv noj tsiab peb caug kiag ib yam li peb Hmoob uas los teev hawm yus poj yawm txwv koob hu yus niam yus txiv los noj yuav tsum muaj cov ncuav no nyob xyaw thiaj tau. Yog tsis muaj cov ncuav no nyob xyaw ces tsis tau na. Ces uas qhov no tham qhia rau kwv tij neej tsa sawv daws paub li no, es kom sawv daws nkag siab hais tias tsiab peb caug ntawm uas Suav thiab Nyab Laj lawv ua npaum li no thiaj li tsheej uas ib lub tsiab peb caug tiag tiag. Ces uas hais rau nej sawv daws na, lawv cov uas taum ntsuab na, taum ntsuab uas lawv muab lub plhaub ntawd uas tev tas lawm ces lawv muab coj los cub li no. Lawv coj cub, thaum lawv cub siav siav no, lam caj thiaj hau, mas nws xuv ceeb xib las au pais he nws dais toj, pais tam, tam hawb mus mus, lawv ceeb au pais xais tus ho hab. Ces thaum lawv uas zoo li no ces lawv muab coj mus uas siav siav lawm ces lawv muab coj mus tuav tuav mos mos lawm ces lawv mam li muab coj mus xyaw cov nqaij li puag ta uas kuv pom nej, kuv yees duab rau nej pom na na. Ces lawv mam muab li ntawd mus ces lawv mam coj mus qhwv no na. Ces nej seb os, puag ta mas yog kuv yees duab uas hais txog lawv muab cov taum ntsuab coj los uas cub na. Cub ces tam sim no lawv tuav, tab tom muab coj los rau hauv lub tais phiab ces lawv tab tom coj los tuav. Coj los tuav li no. น้องใช้เวลาตำโดนปานใด ฮะ 10 ปลายนาที ต้องตำให้หมดนะ แม่นบ่ อ๋อ ถ้าว่าตำบ่หมดเนี่ยเป็นจั่งใด อ๋อ บ่งาม แล้วกินก็บ่แซ่บปานใด Nws hais tias uas yog tuav tsis lwj tsis ntsoog tsis mos zoo na no ces uas yeej tsis ua li cas li, tab sis mas yog uas thaum coj mus xyaw cov nqaij pem, yus muab cov ncuav txaum puab no coj mus hau tau los no ces zoo nkaus tsis tshua qab pes tsawg. Ces yog li ntawd yuav tsum tuav kom mos mos, tab sis siv sij hawm tuav no kwv yees li 10 tawm mus rau 20 feeb los yog 20 nas this thiaj li tau no. พี่น้องม้งเฮาบ่ได้กินข้าวต้มติ เอาละก็กินแต่ข้าวปลานะ พี่น้องม้งเฮาแล้วก็กินแต่ข้าวปลา คือที่อันแต่ละปีมักส่งสองสามอันมา สี่ห้าอันมาให้เอื้อยนะ ให้ป้านะ มีแต่เฮ็ดอย่างนั้น แต่ว่าพี่น้องม้งเฮานี่ก็คือพี่น้องเวียดเฮานี่แหละเนาะ ถ้าว่าเวลากินเจียงนะ เวลากินเจียง ถ้าว่าบ่มีข้าวปลาก็ถือว่าเจียงตัวนั้นก็เป็นไปบ่ได้ ก็ต้องมีตัวข้าวปลาหั้น ตัวข้าวเป็นเปียง ตัวข้าวปลาหั้นเนาะ แล้วก็คล้ายๆ คือพี่น้องเวียดเฮานี้ ต้องมีข้าวต้ม ต้องมีข้าวต้ม เพราะว่าตอนที่เฮากินเจียง ที่เฮาจะเอาข้าว พี่น้องม้งเฮาแล้วจะเอาข้าวปลาหั้นไปไหว้บรรพบุรุษซะก่อน หรือว่าไปไหว้พ่อไหว้แม่ผู้ที่ได้ล่วงลับไปหั้นนะเนาะ ก่อนแล้วเฮาจึงสิดำเนินอันการกินเจียงของเฮาต่อไปได้นะ ก็ไหว้ก่อนนะ ต้องไหว้ก่อน ต้องไหว้บรรพบุรุษ ไหว้พ่อไหว้แม่แล้วเบิด ที่ว่าเป็นฮีตเป็นคองหั้น แม่นแหละ มีต้องเฮ็ดคือกันเบิด แล้วก็อันอื่นหั้นเฮาก็เสริมเอา เฮามักกินเป็ดกินไก่กินหมูเฮาก็ซื้อไว้ แม่นแล้ว แต่หลักมันต้องเป็นข้าวต้ม หลักๆ นี่ต้องเป็นข้าวต้ม ต้องมีข้าวต้มขึ้นอันนั้น นี่ขึ้นห้าง ยามบ่มีขี้ร้ายก็ให้มีอันหนึ่งสองอัน เพื่อเอาไว้ไหว้บูชา พ่อแม่เด้ พ่อแม่ต้องแบบนี้แหละ Tus txiv hlob no yog tus tuaj muab pav na, tus niam tij los yog tus niam hlob pog tab na, tus pab pog tab mas nws tsuas yog qhwv xwb, tab sis tus yuav tuaj pav kom zoo zoo nkauj thiaj yog tus no, los yog yuav pav kom zoo zoo nraug thiaj yog tus no. Ces thaum nws pav tau ib pob li no lawm ces nws tseem muab ob pob coj los pav ua ke thiab, ces lawv mam muab coj mus hau no na. Seb lawv pav tau zoo zoo, lawv mam muab coj mus hau. Qhov no yog hau 12 xuab moos los yog 12 teev thiaj li siav tau los. Mas tsev neeg no yog ib tsev neeg uas lawv lub keeb kwm ntawm lawv yog Nyab Laj, ces niaj hnub no lawv tseem teev hawm raws li kev ntseeg ntawm Nyab Laj uas yog noj tsiab peb caug. Mas lawv qhwv ntau ntau no mas tsis yog lawv qhwv rau lawv xwb, lawv muaj kwv tij neej tsa, muaj phooj muaj ywg, yog ces muaj ntau tus lawv kuj hais tias lawv yuav thiab no ces kom cov no qhwv ces, qhwv ces thaum coj los siv hauv yus lub tsev thiab coj los uas siv rau yus pab kwv tij thiab dhau li ntawd lawv kuj muaj leej twg yuav los kuj muag tib si thiab ces uas ib pob no mas cia kuv mam nug seb uas thaum ua tau siav siav lawv muag ib pob no seb yog tus nqi li cas. นี่ ไอ้ลุง ห่อหนึ่งส่ำนี้นะ ห่อหนึ่งส่ำนี้แล้ว ถ้าว่าเขามาซื้อเนาะ แล้วเขาสิขายห่อหนึ่งเท่าใดนี่ ขายห่อหนึ่ง 40 พัน ห่อหนึ่ง 40 วะ อ๋อ ถือว่าผู้มามัดนี้ยังบ่ทันฮู้ราคาดี มันผู้ห่อพี้ ผู้ห่อพี้จึงเป็นผู้ฮู้ราคา มัน อ๋อ แล้วผู้มัดนี้ถือว่าบ่ฮู้ราคา ผู้ห่อจึงฮู้ราคา เพราะว่ามันจึงฮู้ว่าน้ำหนักเท่าใด เฮาไปซื้อเครื่อง ซื้อหอมบัวแด่ ซื้อข้าวแด่ ซื้อถั่วเขียวแด่ ซื้อสันซาบแด่ แม่นบ่ อ๋อ แล้ว มีหน้าที่มัด ข้าวต้ม เรื่องเงินเรื่องอะไรเป็นทาง จองเลยเด้อ อันนี้นะ น้องจองเลยเด้อ น้องจองสองสามห่อละไป สามสี่ห่อจองเลยเด้อ อันนี้นะ มีพร้อมอยู่ปีนี้ เขาก็ต้อนเอาอัน อ่าวกับต้อนสุปีเด้ แม่นแล้ว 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 ได้กินมาแล้ว ได้กินมาแล้ว แต่มื้อ ปีนี้สิจองไว้นะ สิจองไว้ ข้าวต้มเฮาเฮ็ดแซ่บ เฮาเฮ็ดแซ่บ ແມ່ນແລ້ວ ໃຫ້ຄົນກິນຕິດໃຈ ເຊື່ອໝັ້ນຢູ່ແລ້ວ ອັນນີ້ໄດ້ກິນມາຫຼາຍປີແລ້ວ ມີຕູ້ອັນບ່ອນກາເຟຕາຂາວເປັນອາຈີນ ແປວ່າ ຂາປະຈຳ ຂາປະຈຳ ອໍ ແຕ່ມາແຕ່ຍັງແມ່ເຖົ້າຍັງເປັນຄົນ ຍັງເປັນນັ້ນຢູ່ ແມ່ເຖົ້າຂາຍ ອໍ ມື້ນີ້ເຮັດກໍໃຫ້ເຂົາເຈົ້າກໍຊື້ນຳແຫຼະ ເຈົ້າ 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 ອັນຄູ່ລະ 10 ຄູ່ 20 ຄູ່ ຄູ່ອັນ 30 ຄູ່ ເພິ່ນເຄີຍກິນນຳແຕ່ສະໄໝແມ່ເຮົາ ແມ່ ຈັກກັບແມ່ເຮົາດີ ແມ່ເຖົ້າໄປຂາຍຍໍເດ້ ທີ່ເຮົາປີເຮັດຍໍເດ້ ແມ່ເຖົ້າໄປຂາຍຍໍ ໄປຂາຍ ມີຮອດຍາມພຸດກໍຂາຍເຂົ້າຕົ້ມ ເຈົ້າ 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 ຂາຍເບິດຈານແມ່ເຖົ້າເຮົານັ້ນ ມີຍໍ ມີສົ້ມໝູ ຍໍໝູໜາວ ອາຫານຫວຽດວ່າຊັ້ນ ເອົາ ລູກສາວນີ້ຄືວ່າ ລູກສາວນີ້ຫໍ່ ຄືວ່າຫໍ່ຕ່າງກັບແມ່ຊັ້ນນະ ລູກສາວເຮັດ ຫໍ່ແບບໜຶ່ງຂອງມັນ ແບບໜຶ່ງ ອັນນີ້ມັນແບບໃໝ່ ແບບໃສ່ອັນນັ້ນ ຫໍ່ຄືກັນຫັ້ນແຫຼະ ຕ່າງແຕ່ບໍ່ໄດ້ໃສ່ໄມ້ຄື ເອົາ ຄືວ່າຕອງນັ້ນຄືວ່າຕັ້ງໄວ້ຈັ່ງຊີ້ ແມ່ນ ແມ່ນ ອັນນີ້ມັນຕັດ ເຮັດແບບນີ້ບໍ່ເປັນ ອັນນີ້ຫໍ່ສະໄໝໃໝ່ຫວາ ມັນຈະງາມ ໂຕເຮົານີ້ແມ່ນສະໄໝເກົ່າ ເກົ່າ ອໍ ຄົນໃໝ່ສະໄໝໃໝ່ ຄົນເກົ່າສະໄໝເກົ່າ ອໍ ພີ່ນ້ອງຫວຽດກໍຄືພີ່ນ້ອງມົ້ງເຮົາຫວາ ມີໄປຕາມສະໄໝມັນຫວາ ອໍ ຂະໜາດວ່າລູກກັບແມ່ນີ້ເນາະ ກໍຍັງຕ່າງກັນຢູ່ແລ້ວ ແບບນັ້ນແມ່ເສຍເວລາໜຶ່ງ ມັນໄດ້ຕັດ ໄດ້ຕັດໃບຕອງ ໄດ້ແຕ່ງ ໄດ້ແຕ່ງໃບຕອງ Tus txiv hlob pem no na, nws tsuas muaj qhov hais tias nws pav nkaus nkaus xwb na, nws tsis txawj qhwv no, nws pav nkaus nkaus xwb ces uas ob tug qhwv tiag tiag ces yog uas nkawd ob tug niam tub no xwb na. Tus hnav tsho liab tod yog leej niam, tus tom no yog leej ntxhais. Tus sab phom tod mas yog ib tug luj phaib Thaj Khej, nws tuaj pog nram Thaj Khej tuaj ces nws tuaj yuav lawv tus tub ces nws cia li tuaj nrog lawv nyob lawm ces peb pheej hu tias luj phaib Thaj Khej, luj phaib Thaj Khej xwb os. Tus tod mas plees plees kawg nkaus li os, tab sis mas tsis yog hais tias nws plees nkauj nraug na, nws plees lom zem xwb na. Qhia sawv daws paub li ntawd. ຂອບໃຈນະປ້ານະ ມື້ນີ້ໄດ້ມາ ໄດ້ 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 ເອົາ ຫຼັງຈາກປີໃໝ່ມາຮອດນະ ອວຍພອນໃຫ້ຄອບຄົວເຮົາຈົ່ງມີສຸຂະພາບແຂງແຮງ ປ້າເຮົາທີ່ຢູ່ໄກໆພຸ້ນ ໃຫ້ຫາຍເຈັບຫາຍເປັນເດີ ເອົາ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ອວຍພອນໃຫ້ປີໃໝ່ນີ້ໃຫ້ຫາເງິນຫາຄຳໃຫ້ໄດ້ຫຼາຍໆເດີ ເອົາ ຂອບໃຈ ໂດຍ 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 ຂອບໃຈ ເຈົ້າ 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 ຂອບໃຈ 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 ແລ້ວສຳລັບປ້າສີຈັນກັບຄອບຄົວລອບປອລີທີ່ຢູ່ຕິດຮົ້ວກັນນີ້ນະ ຂໍໃຫ້ຄວາມຮັກແພງກັນນີ້ນະ ໃຫ້ມັນຢູ່ດົນໆເດີ ແລ້ວເຮົາຜູ້ເປັນພໍ່ເປັນແມ່ ແລ້ວເຮົາຜູ້ເປັນພໍ່ເປັນແມ່ຢ່າງລູກຢ່າງເຕົ້າ ກໍໃຫ້ເຂົາເຈົ້າຮັກແພງຕໍ່ກັນໄປນະ ບໍ່ແມ່ນມີແຕ່ພໍ່ກັບແມ່ຮັກກັນ ລູກນ້ອຍຢູ່ນຳກັນບໍ່ເປັນຫຍັງ ເຈົ້າ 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 ໃຫ້ເຂົາຮັກແພງນຳ ເອົາ ໂຊກດີເນາະ ໂດຍ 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 ໂດຍ.